Greater Tipraland ni sanmungno twiwi mungsa compromise khlaiya hwnwi samani biyango kwmakha tabuk. Waisa sao Greater Tipraland, waisa sao constitutional solution, waisa sao interlocutor. Sangrong salo kaisa kokthum panda khlaiwi abo hai hwnwi no sumung tisakha Advocate Horidon Debbarma. Kokborok script no twiwi koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi, haino hai hasteni joto thwngkwrwng bodol tei netarokno yapha khoksa naharwi koksil samungni yasi bwskango bacharikha hasteni Tiprasa kerong kwrwng Advocate Horidon Debbarma. Kokborok script ni chobano twiwi kok sanani thangwi Advocate Horidon Debbarma sakha, neta chanani bagwi simino bhasha andolon ni choba ta khlaidi, norok abono jotoni choba hwnwi si jotono ringnani nangnai. Chwngno wanjwi kok swnamnani naharmung si chwngno abo hai khlaiwi tongo hwnwi. Hwnkhe tabuk chwngno chini o ha-o je chwng joto saimano, Pobitro Sarkar Bhasha Commission khai thangkha, aro bo 69% ni kwbang jotto borokno saka je chwng Roman script bo naio. Aboni pore bo bhasano khlailiya aphuru Manik Sarkar, kintu bo aswk upojati dorodi bo khailangliya. Hwnkhe tabuk BJP rok risa totra phanwi, risa totra phanma bai BJP no chini borok rok kha kwlaikha, muktwi kwlai rikha. Mo BJP le koi chini culture no rokha khlaisinai. Hwnkhe tabuk BJP ni mukhyamantri se chini Kokborok no khai jekhe phano ichha moto khlaina bagwi Bangla bhasha no bebohar. Tar mane no tamo intention oro chwng srai srai. Chwngno wanjwi swnam paisinani daiti nai masa. Ani bibego. Karni khe tamni khe borokni jotto jekunu jatini kaisa thang tongnani hwnkhe kai puila swkang bhasha se development wngna nangrw. Je jatini bhasha development wngya, a jatirok kunu dino bo society o development se wngwi manya. Hwnkhe chwngno bahai khe khlaikha. Tini o bhashani kok tabuk movement khainai. Ang tini movement khainai o media bising koijao, khulumjao. Norok omono kunu dino netritwo ba neta chanani bagwi norok omono ta uansukdi. Norok uansukdi, omo jotoni bagwi phaisidi hinwi common ringdi, news media ringdi, bahai khe ringnani, tamo phai khlainani system ma tongna nangnai chwng. O bhashano, bhashani andolon bai bwswk sogwi manai Tripura o. Kasugwi do manno. Na kasuk maya da haino hai ek sapta ni pore khe gono obosthan achuk laikha, amoron ni achuk laikha. Haino hai da kwmai thangnai. Abo hai kheno Kokborok script ni chobano twiwi kok sanani thangwi Advocate Horidon Debbarma teibo sakha, kwmakha chini culture, kwmakha chini kanmung chumung, kwmakha chini laibuma, mokol tongwibo kana hai, bukhuk tongwibo boba, khunju tongwibo nathong hai, sak kaham tongwibo paralysis wngjak hai. Chini 90% singers rokni rwchapmungno sikla tongthoklaimani rwchapmung mangsi. Chwng tabuk tongthoknani jora ya, chwng tabuk kapnani jora si. Tongthoknani nango, phiyaba 50% phano narwkdi hwnwi. Rajtontro 1862 ni hoiteno rajtontro rok chini kokno pogwi thangwi borok tamono dakha Bangla bhasha raj bhasha swnamwi chwng tabuk phanani Agartala joto nini colonel tonel homok somok tongnai joto borok thangnai tabuk Bangla maya, Kokborok maya Bangla salai ma tongo. Ang nijibo salai ma tongo kwbangma. Sari kalai tongo tabuk nwng thangnai tabuk tawino kwbangma jaga sari buljak mang tongo. Chini culture tamba. Culture pokha. Tradition pokha. Chini history no pokha. Chini right no chwng siliya. Chwng tabuk mokol tongbo kana hai. Bukhuk tongbo buba. Khunju tongbo nathong hai. Sak kaham tongbo paralyze hai. Chini singer rok, chini jara kubui kubui. Tini ang oro language ni kok sana thang, kwbangma kobita sinai rok dophani bagwi sio kaham uansugo. Singer rok bisingo bo ang koyekjona singer ang bumung tini saya. O singer ni rwchapmung khnawi ang muktwi kwlaima tongo. Baksa baksa singer rok, tei 90% Tiprasa singer rokno ang tini o media bisingtwi borokno sarai ton, ang jodi no onnai saba tokhai komor thur ang aswk poso. Borokni khe tamo sikla tongthoknani apti rwchapmung sana, apti rokno tabuk bono khe chwng ta kapnani jora, chwng ta dukho nangwi chwng jora si. Tongthana tongthokdi, 50% phan narwkdi, kintu omo hai mangsi. Ongo abek Bangla bai sak tongthoknai mwsalainai barjolainai rwchapmung abo twi sikai tongthok. Naila kaisa orchestra rok hwnlai khe bwswk bwswk chini borok thanglai lama rok rape khaijago, butharjago, tokharjago. Tamni karon? O hani bwsarok kwmai tongkha. It is almost going to abolish from our homeland. Don't think we are safe. Chini bhasha twibo thwngjak sinai. Nini right twibo thwngjak sinai. Nini jaga jomi le ano sala do. Jaga jomi ADC bisingni rajani kusung kusung piri piri tong phaimani jaga tabuk khas. Kebo aboni bagwi sanai kwrwi. Within ADC area phe at least allotment khai rayoti hini, zero state rayoti hini rijak kwrwi. Rijak khe time to DM onumodon betito hostantor ojugo allotee. Orthat chwng si phatarni borok phainai su. Phatarni borok phai se tabuk nono sason khai tongo. Ang tini takhuk bukhuk jotono sao. Ang bubagra baksa baksa sao, bubagra no chini last fight khlainai, ba last fight bini kok. O language tei bo bwskango aswk kha ang nugwi tongo. Abo system bai wngya. Common people mang rwna nangnai oro. Abo identity crisis. Language no khelap khaijak, abo o dopha no khelap khlaikha. Orthat their intention tamo? Chini Tiprasa bo wansang thangstun. Khaibo tongkha ble. Abo hai kheno Kokborok script ni choba no twiwi kok sanani thangwi Advocate Haridhan Debbarma teibo koksil samung tisakha. Greater Tipraland ni sanmung no twiwi mungsa compromise khlaiya hwnwi samani biyango kwma kha tabuk. Waisa sao Greater Tipraland, waisa sao constitutional solution, waisa sao interlocutor hwnwi Tipra Mothani achukphang Maharaja Pradyut Kishore Debbarma no sungmung tisakha Advocate Haridhan Debbarma. Tei bwswk thwngchinai, ang tini Pradyut no, tini Pradyut, chini Pradyut ji no ang oro question phaio. Royal CEM Pradyut ji ke humne kehna chahunga isse madhyam. Aap jo Greater Tipraland chhod ke koi compromise nahi hoga, aap bola tha. Kab chala gaya, abhi kahan chala gaya, constitutional solution. Kaisa kya, humne pehle bhi bola tha, aisa baat kya? Ek baar bolega constitutional solution, interlocutor, ha? Tamni bagwi abo hai sa, nwng nini odhikar somporke you are not aware about your fundamental rights. Nwng oro hani raja hinwi sai tongo yakha, nini raja ni tam value tong sadi. Nwng raja wngwi twi kopsa man liya saka, ang lachijago nini bojla. Tam goi abo hai. Aswk ang Tiprasa ni go hma kok ya. Nini system gothok ya andolon ni ang saka. System gothok ya. Document bai kwrwi, nini Greater Tipraland ni kunu memorandum kwrwi, kunu map kwrwi, kunu project kwrwi, kunu go kwrwi, bukhuk bai simi sai tongo. Yang Tiprasa rok hinto kha, ang le raja bai thwi sinai baksa baksa, thwi ja dei thana thwilai di. Ang le thwi maya osoi osoi. Kokborok script no twi koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi, sangrong salo haino hai hasteni joto thwngkwrwng bodol tei netarokno yapha khoksa naharwi koksil samungni yasi bwskango bacharikha hasteni Tiprasa kerong kwrwng Advocate Haridhan Debbarma. Abo hai kheno hasteni joto thwngkwrwng bodol tei netarokno karwibo hasteni rwchap kwrwng, swi kwrwng tei lukuham samung khlainairokno kwchang kokthai bai kubui lamao samung khlainani bagwi damrwngmung rikha Advocate Haridhan Debbarma. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum, Chini Khorang.